Ассаламу алейкум, сайлас сәлждер. Эфирде хабарлер. UATV сызыны Украина ве дүния хабарлерінен таныш етер. Шымали Ақым 2 санкцияларының себепчесі олмақ мүмкін. Украина ішкі ішлер назиры Арсен Аваков Девлет департаментінде өткерілген көрішувлер вақтында Америка Білешкен Девлетлері Шымали Ақым 2 құрыжылығы үчін тыш ижраджызы шіркетлерге қаршы санкциялар кірсетмек керек деп чағырды. Оның сөздеріне көре, Шимали Ақым 2 лейхасының Америке кечірілмесі Авропаны Русия газына да таби етер ве Русияның Украинаға қаршы тежауызыны зияде арттыра білер. Бұның аққында өз Facebook сайфесінде Украина халқы депутаты Антон Герашенко білдірді. Лейха Русия ялысындан башлап, Балтық деңізінден Алманияға қадар 2 пытақ газ борысының құрыжылығыны көзде тұта. Русияға қаршы иқтисади санкцияларының кірсетілмесі тек Бірлескен Девлетлерінің мемориетінде дегілді, идарелер ара севиеде де музакере етілі. Бұның аққында АБД Девлет департаментінің матбуат кәтібі Хизер Науэр білдірді. Бірлескен Девлетлер тешкілатты янында Америка дәремі темсілжісі Ники Хейли базар әртесі күні яңы санкцияларының кірсетілежегіні иран еткенеді. Ал бұки The Washington Post нешірі өзмен бағларына эсасланып, Америка Бірлескен Девлетлерінің президенті Дональд Трамп Русияға қаршы санкцияларының кірсетілмесіні тоқтатқаны аққында білдірген еді. Русияға қаршы, Русия шіркетлерге қаршы санкцияларының артырылмасы мүзікере етілі. Бұл сұқылы, бұл шілер ақында тоқтамайып, қонышқанымызны әпініс пек яқшы білесіңіз. Он еді, он бір күнівелсі Русия олигархларына қаршы санкциялар илян әткенедік. Қадетмеге істейім ке жедвілді екер ұш шіркеті бар еді. Олар Сурейге Силяве мальзиме кетірмекнен ұғрашайды. Хосусан S-4U ракеталарға қаршы системаларының қысымларыны. Қырымның ижғалджи акиметі Украин Евгений Пановны сентябрінің 26-сына қадар апсте қалдырды. Адвокат Сергей Легостовның айтқанына көре, махкеме отырышы қапалы режимде кечірілді. Қарар есе махкемеджілер коллегиясы тарафынан алынды. Айны бұл махкеменің апрелінің 4-інде алған қарарына қаршы Панонның истина фаризасы бақылды. Екі меселе бойынша махкеме отырышының қапалы суретте өткерілмесі, ве сентябрінің 26-сына қарар әписке алынмасы. Истина фаризасыны бақып, махкеме екі меселені дәрет етті. Энергодар Сакина Евгений Пановны Русия құвветшілері ижғал тілген қырында 2016 сенесі август айында тұтып алған еді. Русияның Федерал Телекесізлік қызметінің малыматына көре, Панов Украин есібаратының қадимы ола ве дерсін ярамадада террор әйлемлеріні азырлаған Украин диверсантларының ребері еді. Украин мұдафан әзірлігі бұ қабатлавларыны редеті ве іш бұ бүлдіруіні Русия мақсус қызметлерінің тарихи оларақ адылай. Түркия үкіметі ОХАЛ, яне февкуляде вазиет режиміні да 3 айға ұзаттыра. Бұның аққында мемлекет баш назирының муавины Бекир Боздақ білдіре. Оның айтқанына көре қарарыны Түркия парламенті таздықламалы. Эвел мемлекетнің мили телекезірек шурасы февкуляде вазиет режиміні ұзаттырмаға тевсие еткенеді. Ишбу режим 2016 сенесі июлінің 20-сінде Түркияде үкімет деврімі ынтылуындан соң кірсетілгенеді. Ихтилал вақтында Анкарада ең азындан 250 инсан әлак олған еді. Тақиқат эснасында 50 бинден зияде адам тұтып тевқиф етілді. Украина радиоактив қалымтыларыны МАГАТЭ халқара стандартларына көре тасниф еттірежектір. Юқары рада бірінші оқуда мұнасип қанун лейхасына қол тұтты. Экология назирының сөзлеріне бинайын, Чернобыль фелекеті нәтижесінде Украина территориясында радиоактив қалымтылар чоқ миғдарда асыл олды. Ве оларыны экология телекесізлігінің земаневи стандартларына көре йоқ етмек лазым. Ишбу канун лейхасы Авропа Берлиги Шурасының талиматларына уғын келевие, радиоактив қалыматларының яни тесниф әтілмесіні көзде тұта. Бұның ле халқара қапсызлық бұйынжа бұтын талаплар еріне кетірлі. Ереванда наразылар баш назирының Ихамет Гяхны мусара етмеге башлады. Олар Ерменистанның сабық президенті Серж Саргсянның мемлекетнің яңы баш назиры вазифесіне сайланмасына қаршы чықалар. Ереван полициясының малыматына бинайын, өліге қадар 68 инсан яқаланған. Көтлебей наразылықлар Ерменистан пайтақтында базар әртесі күні башланған еді. Наразылар елларыны джемаат нақлияты ве девлет муэсеселеріні блок етейді. Наразылықларының лидері мұхалиф Никол Пашинян кечелері Қадифе инқилабының башланмасы аққында білдірген еді. Серж Саргсянны мұхалифет қабаржылықта ве иқтидарыны сой соплары арасында үлештіруінде қабатлай. Американың Оклахома әйелетінде олған янғылылар нетижесінде 2 инсан әлак олды. Бір бұчық бин сакин әвлеріні терк етті.
Бұның ақында әйелетінің янғын қызметлері бөлдіре. 52 бөлгеде февкуладе вазиет илан етілген. Янғынлар мейданы 100 бинден зияды гектарны қаплап ала. Ава шарайтлері құрғақлық ве сатте 80 километрге еткен ел аттеш сөндірулеріні зорлаштыра. Тәхмелерге көре, яғмұрларының яғмасы тек афта соңында бекенілі. Украинаның Ужгород шері есе пемпе чечеклер ішінде дала. Анда Япон сакурасы ачмақта. 2-3 күнден соң Европаның ең бұйык сакура аллеясы бинлернен туристы джерп етежек. Олар ендеден башлап Украинаның ғарби вилайетіне ел ала ве мұхтешем манзараны сейр етмеге азырлана. Біздің журналистлерімізді сакура чечеклеріні көріп алды. Мирослав Ужгород сәкені. Фотоаппарат алып, енді 20 елді вамында шеерінен мерекезіндікі сакура аллеясына келе. Әбет, енді алышқалық олды. Зияретчілік. Ужгородның әрбір сәкені сакураның чечек ачмасыны келіп сейер әтмелі. Озыныз көресіңіз. Оларда соңына жа ачылмады. 50-60 фәйзі. Бір екі күнде Украинаның сакуралы байтақты Ужгород Япон вишнесінің гүл-гүлі чечеклеріне далажақ. Бұны көрмек үшін білінлерінен туристлер келе, чүнкі Ужгородта Европаның ән бұйық сакура алиесі ерліше. Мен Киевтен мақсус сакураның чечеклеріні көрмек үшін келдім. Бұны тасвер етмек имкансыз пек дүлберве ілхам бере. Ужгородта 6 бинге яқын сакура өсе ел-елдар оларының сайсы арта. Шерлілер озевлері янында Япон вишнесіні сачып чықа. Шерді олар пек чок сакура анжақ әрілған түсінде де гүлді бия чечекті әча. Мерақлы, бізді сакура аттада дүрбер ола, о бізді қатмер. Ашланған Японияда есе яры қатмер. Сакураның күтлесі бір қач күнден сонда ачоқ чеклейджек. Ве үч артады вамында пемперенлерінен Ужгород сәкенлеріні ве шердің мусыфарлеріні қуандыражақ. Сайлы сәжілер, бүгінге бұл соңғы хабарымызды. Да ачоқ мәліматыны Укринформ сайтында, яда uatv.ua сайтында тапмақ мүмкінсіңіз. Сізге қайырлы вақтылар тілемекен, бүгін кәйініміз екілейміз, сақтың қалыңыз.